Tha mi air mo shlighe a dhèanamh gu baile Steam ri Bhàigh. Aig aon àm bha còrr air 80 neach ann an 16 taighean, a rèir cunntas-sluaigh 1851. Ach seachd bliadhna às dèidh làimh, cha robh duine air fhàgail. Chaidh na daoine seo fhuadach leis an uachdarain agus nan àite thàinig na caoraich. Bha Steam ri Bhàigh na laighe bàn gu deireadh a' Chogaidh Mhòir. Ach le talamh croitearachd gann, ghluais còig teaghlaichean an seo. Am measg na rinn dachaigh bha teaghlach Thorcail MhicLeòid. B' e a mhàthair aon de na mu dheireadh a dh'fhàg a' bhaile seo. 'S e seo làrach taigh mo sheanar. Agus tha mi a' creidsinn làrach iomadh cuimhne math. Uill, bha mo sheanair anns a' chogadh, agus nuair a thill e, bha gealltanas aca gum faigheadh iad talamh agus àite-fuireach. Air sgàth gun robh tòrr teaghlaichean air aon chroit agus cha robh iad a' dèanamh a bhith beò còmhla ri chèile, bha cus dhaoine ann. Agus ann an uair sin smaoinich iad gum faigheadh iad àite dhaibh pèin. Agus aig an àm sin, bha sgeama a' dol airson a bhith a' resettleadh daoine agus air sgàth sin, smaoinich iad air Steamragh. Dè a' bhliadhna a bh' ann nuair a ghluais iad? Bha sin ann an 1921, agus rugadh mo mhàthair ann an 1922. So, air sgàth sin, tha mi a' smaoineachadh gur i a' chiad leanabh a chaidh a bhreith ann an Steamragh aig an àm sin. 'S e beatha chruaidh a bh' aca ann an Steam ri Bhàigh, às aonais talamh math àiteach. Dh'fheumadh iad a thionndadh dìreach le spaid. Ach a dh'aindeoin sin, fhuair iad a h-uile càil a dh'fheumadh iad airson ithe. Nuair a bhiodh do mhàthair a' bruidhinn mu na cuimhneachain a bh' aice, dè bhiodh i ag innse dhut? Cha robh càil ach cuimhneachain blàth, sona, eil fhios agad. 'S e teaghlach gu math làidir a bh' annta, còmhla ri chèile. Agus bha obair chruaidh aca ri dhèanamh nuair a thàinig iad an seo. A h-uile càil ri dhèanamh leis an spaid. Dh'fhaighnich cuideigin do mo mhàthair turas, an robh i ag ionndrainn càil idir 's i a' fuireach ann an Steamragh. 'S bha i ag ràdh, cha do ionndrainn mise càil. Bha a h-uile càil a bha feumail againne. Agus i toilichte leis sin. Bha i ag innse dhuinn mar a bha i a' caitheamh làithean, eil fhios agad, còmhla ri m' athair an seo, eil fhios agad, agus cha robh i ach dà bhliadhna nuair a bhàsaich a h-athair, eil fhios agad, bha esan a-muigh às an eathar, bha iad a-muigh às an loch, agus bha gunna aca agus cha do thuig iad aig an àm sin agus backfire aig a' ghunna agus chaidh a mharbhadh. Agus a' chiad chuimhne a th' aice, 's e a bhith na seasamh a-muigh sin, ceann theas, na balaich a bha còmhla ris às an eathar, tighinn dhachaigh leis a' chorp aige a-steach dhan a' bhàthaich. Sin a' chiad chuimhne a th' aice. Ach am measg nan cuimhneachan aice nuair a bha i òg, cha robh cuimhne, eil fhios agad, 's e toileachas a bha na beatha. 'S e sin a bh' aice an-còmhnaidh.